kéné. Sai. Yang. Jegég. Jegég. Yén amoné suba jegég né dong dija nyidang aliang sai, Rai? Yén aliang dini di Nusa sing maan. Di Nusa wewidangan. Pura Dalem Bet ada né amoné jegég né. Yén aliang uli di Sekara, lantung ke Menék, ke Tulat, tanglat, ke Puncak Muni, langsung ngenunan ke ija lakané Tulat paling ditu. Ija lé, Nyi? Ah, sing maan. Sing ada. Sing maan. Paling jegég. Ah, paling jegég kecuali di Jakarta, lé. Dija? Jakarta. Cara nyén yang, Rai? Aduh. Kurenan Yanang nyén adané. Nyén adané dah? Ashanti. Oh, Ashanti. Artis. Jegég. Amen yang Ashanti, Nyi, nyén? Eh? Nyén, Nyi? Amen tiang? Asanto. Tenang, Nyi, nak dong ada Ashanto kéto. Yé, nak beralih kan mula Ashanti, Asanto. Oh, kéto. Seken yang jegég. Jegég. Ah, seken yang seksi. Seksi. Seksi apa? Hah? Seksi apa? Seksi, pokokné segala-gala seksi. Oh, kéto. Ah, mula kéto, mula sisian Ida Hyang Betari, kat gebungutné klep-klep. Saja. Kena bisa ngeliat. Sing yang sai kéné dini amoné jegég né. Sing maan. Iya, nah, cara kéné. Ah, cara Pidi kéto né, Ratu. Jak kedip-dip onyangan bana. Oh, kéto. Sajan bangun nyiring lah masalah. Ada yo ané. Alamat Tamalangka. Asik, digoyang, Rai. Kena tepuk tangan cuma sareng sami. Contoh. Usungané. Songgéng ke samping. Wéh. Angasorin lemah. Ang sokang anga. Aku guna lantas ngatorang nasib. Aduh, luar biasa, nah, tepuk tangan untuk penabuh tiangé. Aduh, engké waban kekéné ngajak I Larung, no. Nying jenang nyiap itu. Aja ya kecas, kecos cara kidang kencana. Udah campléh, Nyi. Nabuh nak pelih nawang, Nyi. Adot pelih. Ya sajan lem betawang gitu. Ngelah pregina kéné bodiné yén yang, kéné luung bodiné Nyi cara céléng gitu. Kekan nak, Nyi, laib, laib, laib gitu jenang, Nyi, gitu lat dikeh semeton nawang, Nyi. Moné ké gustiné jegég kéné. Masa penyeruané cara kuluk belang bungkem gitu jenang né. Kuluk belang bungkem. Jelék kuluk belang bungkem, eh. Ih, jelék lah dé rai gitu. Coba takén panitia gua niki, mecaru, mecaru sigana apa anggona? Apa? Asanti anggona. jenang ba kéto dadi. Masih kuluk belang bungkem masih anggoné. Sajan kéto, tapi kan harus jegég di rai dija raga ngaturang ayah. Men tiang boya ke sablon sesai bo. Apa? Ke salon. Salon. Mandi kiur-kiur nganggon anu apa lulur rejang bo, nganggon rejang déwa lulur kéné lulur kéto kanggon. Sajan nyi lulur kéné lulur kéto. Sing. Munyi dot putih, sing. Pemerintah sudah menyediakan lulur gratis untuk nyi. Apa nika? Di Indonesia ada nih letaknya di Surabaya. Apa tuh lulurnya? Lumpur Lapindo. Ah! Nang, nyi kéto. Goblor langsung. Oh, luung kéné anggon. Apa? Jadi kan ba erupsi Gunung Agung é. Benar. Abu-abu tuh colek-colekné énggal nyak putih asané. Bermanfaat masa. Inggih Ratu Ida dané semeton titiang sareng sami, Ratun titiang, Suryan titiang, Kwangen titiang. Nah, kéto nak matur. Sinampurayang banget niki sedurung titiang nglantur, lugrayang titiang ngucapang pangastungkara Om Swastiastu. Om Swastiastu. Oh, bang kéto nak jadi nak lo nawang. Harus. Sajan kéto. Sinampurayang niki tiang terlambat menjanji sareng panitia jam 8 harus sampun mulai calonarang. Begitu. Niki konyong dan nyemput busan ya. Jenang nyi jemput yang lak di rai dija raga ngaturang ayah nak uli. Yé. Kan bejemput jam 8. Nah, orang ya. Menu dija to. Dija. Dija jam 8. Busan yang nawang nyi hampir yang ketinggalan nawang nyi jak botir to jenangnya. Yang sing nawang jalan kéto ampura niki, nak yang nak panak paling cenik kéto seken nak nyi nelpon bisa. Zaman jani era globalisasi sudah canggih. Nelpon bisa, SMS bisa. Kadén suba penék cang ya ajih nyi éling sama jadi satak oh jenangnya. Ah, penék yang betul adan sama satak, sama jadi satak menék adané. Sajan nelpon nak nyi. Be nelpon tiang langsung sing nyak jawab-jawab, ija kadén oyo apané. Aja, alih ku macang. Heeh. Ratu, tekan-tekan yang nguél. Boya tawang jegég ke kéné. Dadi iban jegég kén. Maksudnya kéngkén? Gumi jani sing jegég sing alih. Men apa? Yé kreativitas. Maksudnya? Pekerjaan menghasilkan uang nak to alih jani. Kadénnya cang sing bisa bekerja. Men apa bisané? Magenap cang bisa. Apa to? Dadi sing nak meremehkan kéto, muné jegég yang dini nawang nyi. Yé. Sengaja ya cang nyak ngaturang ayah nawang nyi di Pura Dalem Pét. Nunas ica yang busan di Betara Hyang Guru yang di jumah. Begitu. Ratu Betari sesuunan titiang sané mangkin tiang jagi tangkil ke Pura Dalem Pét. Dumugi tiang polih matua di Pura Dalem Pét nawang nyi, kéto cang nawang nyi. Wéh, nak sing ada sing ngalih ke pura ngalih matua, paling sing kerahayuan seger oger, aja munyi dadi bajang nak makelo-makelo kéto cang nak dot cang lakurenan. Oh, sajan yén matua-matua dini nawang nyi. Oh, di segala penjuru né nawang nyi, oh, kumpul berarti jadi di Pura Dalem Pét. Lap tangkil pang maan ngalih jodoh. Ajan, sangkal niki tiang mabesen niki sareng ibu-ibu, sareng bapak-bapak nggih, sareng sami. Sané madué oka lanang-lanang durus kenalin sareng tiang. Nggih, yén tiang mendaftar. Angkén mantu niki, béh, Déwa Ratu. Héi! Jak nguél. Ni kéngkén alih calon matua, é? Pokokné yén cang kanti maan matua dini sing kéto. Kéngkén. Pokokné kasayang cang makepluk di rai pang cara yang. Kéngkén. Pokokné, ih, tingalin limané jaman jani. Pokokné cara yang serba makuték pokokné. Cara odalan-odalan jani, matuan cang né luh. Kéngkén. Pokokné limané harus makuték. Makuték. Batisné makuték. Begitu. Makén majalan ka pura. Ma. Lima kiri ngisiang tas. Ah, tas. Lima kanan ngisiang HP. HP. Bantuan bapak nyuun. Yé, nah. Juarin. Bang, cang repot. Nah, kéto sayang jak matua. Oh, berarti matua né wani, Bang. Ajan, artinya bukan matua né wani itu artinya nyah jak né luh sing. Sing. Artinya sama-sama mengerti nawang nyi. Oh, kéto. Ajan, yén kanti niki ibu-ibu, bapak-bapak sareng sami madué oka lanang, sareng tiang niki marabian mih Déwa Ratu jak sing kal miskin. Adi kéto? Malahan justru nambah makin sugih mun cang jadian mantu. Oh, kéto berarti kreatif berarti niki. Yé, jelas. Sing jegég, yé. Kenapa bisa ya sing kanti miskin? Apa mawinan? Men nak mamanak cang sing ngidang apa kebesuang? Wah. Wéh, yén ngalih mantu, pangelah keturunan kan harus ngelah pianak. Man. Men ngujang ngalih mantu, ba sing nyak mamanakan ke kéné, sing jubang adané. Mana kéngkén, mana kéto, nyén oré nyi, oh, kéné kumah cang, oh. Hah? Nyén oré nyi melamar kumah cang, makejang pelai pulian dadong cang nawang nyi. Kéngkén dadong? Yé, dadong cang mih Déwa Ratu, jaman jani, oh, kan nyi nawang. Kéngkén? Bisa ngeliak nawang nyi. Yé, Déwa Ratu jaman jani léak toton suba nawang nyi go internasional. Oh, go internasional. Yé, dadong cang nawang nyi. Kéngkén? Tawang asané kéto, kadéna patuh ngeliak jaman pido jak jaman jani. Oh, melenan? Yé, di perempatan jaman pido ngeliak, kap, kéto langsung nak. Serem aja nawang nyi. Yén jani? Yén jani mih Déwa Ratu nak ngeliak. Hah? Di perempatan. Hah? Di mukané. Ah, begitu? Ada Kokomat. Hah, be Kokomat. Delodné. Ada? Alfamart. Alfamart. Danginé. Apa? Indomart. Bet. Di sampingné, apa? Dauhné, apa? Ada minimart. Ah. Dadong cang di tengahnya sakmat poloné. Zaman jani nagih ngeliak gitu pang tawang asané. Oh, berarti dadong sekakmat ya? Ah. Oh, berarti sing dadi sembarang ngeliak. Sing dadi zaman jani itu nawang nyi, nyi kan jadi manajer liak, kok nyi mempromosikan liak. Ya, mara bapromosiang tiang macam-macam liak, engkén. Oh, gitu. Iya, oh. Iraga di Dira né nak gumin liak tuh macam-macam. Sangkal lah, pang harus gitu nawang nyi. Niki gén ulian jegég né ulian apa? Ulian liak niki. Maksudnya? Mentok icén panugrahan gitu yang betaring sangkal jegég gitu. Eh, jok saja makané nyi sing dadi macam-macam pang ibu-ibu percaya sing gitu. Heeh. Tingalin pi Déwa Ratu tumben yang ketemu jak Gék Kinclong, asliné jegég aja di Pura Dalem Ped. Yén payu juang dodon apa ya kebisan Gék Kinclong gitu. Sampunang takut ibu sareng sami niki nggih. Magenap yang bisa. Balang sangit ngalih Gék Kinclong. Ya, balang sangit kan di demen apa buin nak dini gitu nawang nyi. Sangkal nak luar biasa. Niki yén ibu-ibu niki nganggén tiang mantu sampunang takut niki tiang magenap bisa mémén cang serati nawang nyi tukang banten. Tukang banten? Nggih. Pih, ngadep-ngadep. Cara jani nénéna bé Déwa Ratu nak tangkil ke Dalem Ped liu sajan man orderan ngaé pejati nawang nyi. Pih. Kan pidan sing lah tukang anak buah, jani dasa ngelah anak buah. Wih, lumayan. Liu sajan, cang sing man bagian. Nah, biasané pidan-pidan cang man ngaé bagian, apa gaé, Mék? Gitu yang orang. Gaé pejati, gaé jerimpet, gaé sampian uras, magenep. Begitu. Jani liu ngelah pegawé. Sing engkén. Sing man giliran. Giliran. Mané sisa-sisa gén. Mék, ben mané pejati ke jemak dasa apa kuang? Eh, Dut, tolong gaé iduk-iduk. Gitu mémén cang. Oh, gitu, gitu. Ah, mun di jumah cang nak kéweh iduk-iduk. Mun dini-dini iduk-iduk segitiga. Mun jumah cang patut cara geni mémén cang orin. Dut, gaén canang, iduk-iduk. Ah. Gitu, cang. Dut, gaén tipat, iduk-iduk. Gitu, cang jemak sandal tagal, gitu, bungut cang, ah. Mantak ngaé kita gitu kan sing bisa. Ya ampun. Bisa, zaman jani jadi nak lo kéngkén nyi, makané lah kencang sama nyi. Mangkéné liu semeton sareng sami gitu cang ke ngaturang ayah nah. Bisa ngudiang. Bisa ngudiang orin nyi bisa cang. Nah, terserah ditu pengedeng. Jani, yén kéné pang unduk ramé semeton pang ada interaksi. Harus. Tari pergaulan. Oh, tari pergaul. Tari joget. Joget. Yes. Joget, sing tari rejang, suling besi. Sing tari rejang renteng. Rejang renteng. Oh. Rejang renteng, nonton tari khusus untuk ibu-ibu né suba lansia. Ya. Oh, sekan uli dini tekané. Makané, kan kéto semangat ibu-ibu dini nawang nyi, cara nyi kéto, ngigel rejang renteng, cekere bangkiang, cekere jit, jenang nyi kéto, nak ibu-ibu dini nak luung potongané nawang nyi. Udiang men kéné ya, Bang. Yang penting kan misi jit. Sing kadén jit. Tari joget bumbung. Joget bumbung, suling besi. Joget buung beling sing misi. Ya. Kéngkén misi wak muani belegeran. Nah, nah. Ayo penapa gambalin ya? Ini Ratu. Joget bumbung.